27 la July arni he. Netum la ne football alam pen, alam abangke football pathulo netum abang haidelo halatum isi hala opponent netum a-team abang, opponent a-team abang he remhok lo he. Amat laso kerem kehai aphuthak si mane Instagram along lapu chihili sai chot alam abangke he. Latum, netum abangke hailo anta latum kerem atum abang si itum aphan mane nangpatherak thu bujat. Comment atum isi photo chipost lo he. Photo chipost lo anke hadak si mane netum aphan si pulo mane comedy team chiponde ja lapu pen mane ningkan kethom pen non first time lo lang kehai. Lahai hui lo he. Ya laso apotsi netum ta hadak pu jirpo laso team atum an pen mane inut banghini pu mane comment chipas dunbom, chedan dunbom sanjal. Ke aphi hadak isi hini mane do he, fake account atum ta do kedo ke. Ke la inut arloso ta do, hala ta chini, hala ta fake account lo ne mate ahok account ne he. Anta laso arloso mane pini sono pai account he. Ebang mention pon hamsi. Mane halaso comment abang pa pudun, pidun lo he. Anta ne abang ta intentionally ke halaso aphan vek ta kali ako mane hadak ne nijirpo aphan ta mention pon he. Laso apot mane sono apot a-comment abang ningje dak ta chok ma mate, mane comment abang ke lapulo mane, Kumai Hemso ladak tangnak ta ke, amen nangthanoi, tehang apdak pu. Ani lason he, hala sono apot Karbi la film he. Laso dialogue apot ene ke, anke labang ta just copy paste shot he laso apot ke. Thang interest, ene ke hino intention ta ave he. Muthe la pidun lo anke hadak nijirpo aphan ta mane mention pon lang. Mane alam ai karju pinak mati, mane a-dialogue masi. La Koma Monit lo puja he. Karju pinak apot si nijirpo aphan mention pon ham neta. Lasi anke laso ke mention pon ajoine si hala arloso boyfriend lo he. Arloso boyfriend lo hala account malik abang he. Hala abang, hala Plinas Ingleng pulo he. Hala Bongbong FC laso pini lo. Owner lo. Amat halaso ik abang nephan nang-call lo. Boris to mala hopo, kalang lo pulo anke laso comment nangtum kopi pisi chipi tovar mati ko pu alam lo he. Ako la hala nangkepi comment ejuno ong lo dei, chi-delete pongo pulo nangtum nang pulo. Mas ne abang ta ochok pulo laso phone chingki bom phone pen masi abang ta chi-delete pong. Delete pong lo anke ako la minute 5 aphi nang-call thulo. La hala chingki aphi he. Minute 5 aphi nang-call thulo. Laso monit ma lo la. Probin Ingleng pu he. Laso Plinas ik, a-ik lo, a-ik si nang-call lo. Anke nang-call lo, nalo do pu alam lo he. Nalo do pulo anke ne abang ta dak Sunday market si do pu alam lo. Amat kopi ma de ke nangtum lahai cheplang arat ke. Nang ba arat arta ne abin pinlang pu he. Ma to nephan chetong tha ne kevang lo Sunday market pulo. Anke Sunday market vanglo pulo nang-call nangle lo pulo anke ne abang ta damlo. Damlo anke hadak chingki lo laso aphuthak nephan nangpulo. Nangpulo jan ne abang chethak dunlo, ne thang intention ta ave, ako laso a-comment ke mane isi film a-dialogue apot chot, amat lasi mane nangtum si pan serious en ave lo alam ke pu alam lo he. Anke aphi dak lapu chethak dun ta kechethak dun ke lapu just ene normal si kechethak dun, isi rat hidunde jat je. Anke aphi ke latum abang aning thichet thichet nangther nangtherchet nangtherchet lo. Anke ne abang ta chinilo aning thilo ma ne abang ta. Banghini. Banghini. Lalo, Plinas pen la pini lo, Probin lo. Latum third pen si abang, third ke er pen. Methang gari bo. Anke laso ne abang ta. Chok ante, nangtum jongsi laso comment pen pan, mane nangning oi, oi lak le te, mane heart det pulote, ne chokche chikrong pu, chikrong lo. Sorry, chihang bo pulo. Anke laso ahut, laso arloso mata call line along dokok. Amat hala Plinas abang pulo, ho, non ma sorry chihang pulo. Ne abang sorry chihang lo, oni sorry lo pu, laso sorry ne comment ta jurje lang he. Sorry, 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 sorry chokche nangtum la social media along si ningtang her har chot. Amat lasi nephan ta sorry nanghang pote social media along nanghang oi, nephan nang mention pon pamino pijalo. Hala so tame ne abang ta chok pulo he. Anke ladak pen chok pulo ke halatum nang ekat ponglo. Anke ne abang ta phone chi-or, arloso aphan ta follow et lo, laso account aphan he. Follow et pen anke hala latum la banghini abang he. La pu kali lo ko choklo, ada office ta pon nang pulo tum, KSA office ta pon nang pu anke pu he. Anke nephan nangthap thotlo, anke laso ahut nangkeponpo pulo, amat laso so aphan ta mane aning vangle latum. O ne laso so ke nalo, la Serton be, amat ne abang ta laso abang ke dam-et lo bon pusi kipudun he, mane so so ta mung nangpudun lok na pusi pusi he. Anke aphi lahan abang, ne abang call lo, chingki lo, anke laphan latum, hala abang koson son chingki he, amat labang ta aphi anke odak si do pu chethan dundet. Ma laphan dak anang ingthumdetlo yo. Dak anang ingthumdetlo ke nelitum banghini nangpondetlo. KSA office. Nangpondetlo. La Inglongpho he. La hadak Rongnihang. Ne pini rebon la. Anke nangpondetlo, anke hadak inut banghini atum dolang nangkanghong atum he. Latum laso Probin aphan arjulo, choilo, komat atumlo lake pu. Lahai osomar atum along heli do tho jat lo pusi, halatum aphan ketuplai he, kipu halatum, hala abang. Amat anke to, ante lapu vanoi pulo, netum aphan arlong ponlo, anke hadak chair ta do, chair lapu biren he. Amat ingninoi pusi nangkipu nephan. Amat chair biren mane abang ta ingninoi pu amat la chair alongsi kaningje pon pulo he. Amat chair along ingnilo, lake komat ne, amat nephan chepang thekthe ne abang ta. Nangphan komatlo la chair along pen toi ke pu, thuroi pulo anke aro ingninoi pu nephan kepu. Anke ne abang ta thurlo, jatlo anke aphi pen abang inut monit vanglo, anke nangsap phitlo. Kaibong la chek aplak pen. Nangsap, nangsap, nangsaplo. Mane nangparop ru anlo he. Parop ru amonit lapu, mane aning kesiksak ason lapu harat chun anlo monit he. Ke, so nangsap bom ahut tangke la English sar atum he. Do, dak do hai mati, mane komat mane amonit atum pangthekthe he. Amat latum abang nang sarlo nang komat nangpass dun bom. Kele do pate ko kolo, non nangpaklang o, ja lapu lapen lo yo. Nangpatharak pon bom, nangketheng chot kele lo mane isi humiliate ta dolo, mane nangtorture pon hoi ajat lo yo. Anke nangtheng, nangtheng, thenglo, anke ladak pen asari rop rulo, sari judam thulo kaprek. Ke laso sari kaprek di, sari longle onglo bon. Laso sari pen masi vang thulo. Ke laphan ta nangsaplo yo, laphan sap se phrang putikang lang, nang ta dolang pusi putikang pon laphan yo. Ma laphan saplo. Ke sap, laphan sap-et pen aning samsi lang ne pine ke ridam thulo, kedang kethengji ahormu he. Anke halason curtain along la porda he, curtain along kevek vek laso do mati aluminium laso pole ne pine oh. Lapen nangthenglo ke batai do, apat batai do he nangketheng. Nangthengdet pen ke nijirpo nangle phitlo, Rangmukrang pu he. Nanglut choklo, anke choilo ko, kopi pusi sabat lo, pulo pulo lo. Ke latum hala Probin Engleng abang nangthakdun bon. Jo nangjirpo, heli do tho jat tho, lasonsi keningje bon Rangmukrang aphan he. Mane abang ta pan chun, pene arjudun, alam abang lapu nangketheng mane abang ta lapusi asapso, mane mentally ke pine hoilo mati. Mane pu mane abang ta pan pine dun. Ma latum kopi pine, nelong heli do tho jat lasonsi nijirpo aphan kipu he. Mane abang ta laso chethakdun lang. Alam ke mane lason ho mane son apo, ne laso comment kepidun apot chot ti ako comment ta mane isi film along dialogue apot chot. Lason ne chethakdun lang he so ta. Anke ladak pen hala nangketheng vek amonit abang ke damjilo. Hong damjilo, anke ladak pen la Hemson Teron pini bon la KSA along amonit lo he. Hemson Teron pu. Anke theng ke lainutvet. Hadak KSA member atum do, nangpu nanglangdun phrong. Jata nangpudunde mane thengri jari pu anta he. Nangpu nanglangdun phrong chot. Anke ako alam abang ke lapulo ne halaso comment alang hor mane arloso aphan le mane mention ponveklo, ma laphan veksi kipulo pu ta kali he. Mane anta laphan veksi pu pusitame alangtum ke football ahin alam apot mati di. Kosonsi KSA atum mane along le nangpale damroklo, pu alam lo abang ta. Ako nangpale roklo, lapu nangtheng, lapu nangketheng, mane lapu nangketorture ke, mane ne abang la chemanghu thaklo, kopi apot ma lapu nangkepho ke pu jat he. Anke nangketheng chot kali, nangtheng-et aphi ta nephan push up nangpu kori lang. Push up ta 100 times kori noi jat lapu lo pen nangpu lang nephan. Ke ne abang un-eji bo sir pu alam lo he, amat klemvoi pu nephan nangkepu. Mane klemkle pote nangketheng thupo pu jat lo bon he. Chini anta amonit atum aphan chini, mate hadak, mane nangdun sar amonit atum lo. Probin Engleng pu abang, pu abang, abang. Oh. Probin Engleng. Alam ke ne abang kepho mati lapu abang ke, lapu abangsi ne ke witness lo, lapu abang nang sab chini lap lo lapu abang ke. Nephan abang koson son abang keklem nangkevi an he. Ini ke kona football patu pen? Netum hadak West he, Kheroni along ma, West Karbi Anglong. Anke akhela mate netum masi organize Falcon FC pen. Non an abang ke third Falcon Cup an. Nangtum masi prai abang konat? Netum si haidetlo ke haida, so abang ke. Laso apotsi halatum abang rem hoklo ma, lahai, mane online nang troll, nang troll po, bejal nang troll lo he. Lason jat alam abang ke. Mungkin nangtum lam hoi abang pidam. Oh. FIR abang pidam. Oh, FIR pidamdetlo ajo masi. Kali nangtum kona thana le FIR? Dak la, dak thana amat lo yo. La, dak Diphu amat lo. Thana pidam. Laso pen nangliphan halatum reaction do. Oh, non mat ke avela. Non mat ke avela. Avela. Non nangli ke kopulo pi? Non mane abang ke lapulo mane ajat neli le chok, mane kechokche puke kali he neli abang ta. Anta chokchedet pusitame alam abang ke, lapu-an abang ke, nangketheng, nangkechok abang ke, mane nangne pulo he. Ne non, nephan noi, bang jok phan noi. Lasi choningrilo mane lapuson mane apini abang ke monanthit ta bang jok phan noi klemkledet nangji. Ako neliphan non kopima mane nangkeklem, nangketheng ajat aputhak ta kangsai abang ke dovek nangji. Laso alam lo. Okay. Alam abang.